Dalam sejarah tidak ada di dunia ini negara yang abadi, tidak ada. Coba dulu ada negara kuat, negara hebat, namanya Yunani. Oh, sepertinya nggak terkalahkan. Sekarang tinggal cerita. Romawi, negara besar, tentaranya dahsyat kekuatannya, setiap perang tidak pernah kalah. Romawi sekarang hancur, tinggal kenangan. Betul? Wedok sampean gak patek paham sejarah ya wis jawab apa betul ngono lho, aku cek seneng. Urusannya cek cepet. Uni Soviet. Siapa yang nggak tahu Uni Soviet? Negara adidaya, superpower. Bersama Amerika Serikat, Uni Soviet itu menjadi polisinya dunia. Ditakuti semua negara. Kekuatannya hebat, dahsyat. Akhirnya pecah berkeping-keping. Yang besar tinggal satu, Rusia tok. Lainnya jadi negara-negara kecil, tercerai-berai, berantakan. Mustahil rasanya untuk mengembalikan Uni Soviet menjadi negara yang utuh dan besar kembali. Tidak mungkin. Loh, kita juga punya sejarah. Dulu ada kerajaan besar namanya Pajajaran. Kerajaan besar, tentaranya hebat, kuat, wilayahnya luas. Akhirnya hancur, tinggal cerita. Ada Sriwijaya. Sriwijaya itu wilayahnya separuh Nusantara. Luas wilayahnya, kuat pasukannya, hebat pemimpinnya, negara besar. Akhirnya sekarang tinggal cerita kan. Kita juga punya Majapahit, pusate ning Trowulan, Mojokerto. Ini dulu pusat kerajaan besar. Wilayah Majapahit itu lebih luas daripada wilayah Indonesia. Thailand melu Majapahit, Malaysia, Singapura, Vietnam, Burma melu Majapahit, dan masih banyak negara lagi. Majapahit itu wilayahnya lebih luas dari wilayah Indonesia. Sekarang tinggal cerita kan. Lah tidak mustahil nanti entah berapa tahun kemudian Indonesia tinggal cerita sama kita wedi ngono gitu. Ya wes tak ngadeg. Izin Pak Kapolres, Pak Dandem, karena jamaahnya memang banyak ibu-ibu, rupa-rupanya perempuan itu lebih suka laki-laki yang kuat berdiri. Ya. Oh ya wes, mau gak ketok ngono ta? Saman nguwawur ngomong. Mentang-mentang bupatimu putih terus aku ndok sebelahe. Terus aku gak ketok. Ngomong ket mau nek aku ireng ngono lho. Ya. Lambe njaluk disampluk salon ya ngono iki. Allahumma sholli ala Muhammad. Itu kalau kita bicara sejarah Bapak Ibu, kan sejarah itu aslinya bahasa Arab, syajarah. Tapi lesan kita itu mau mengucapkan lughat Arab kan repot. Wong Mojokerto iki dikongkon ngomong syajarah angel, ya wis dijoko enake sejarah. Ilate wong Jawa memang begitu. Dikongkon ngomong syahadatain repot yo sekaten. Maka ada budaya sekaten itu karepe syahadatain. Tapi ilate wong Jawa iku kate ngomong syahadatain kangelan yo sekaten. Kalimah syahadah repot, kalima sada. Wong Jawa fardu diwaca perlu, zuhur yo luhur, Ramadan dadi ramelan, khairun iki diceluk kirun nek kene wong Jawa. Niki lati wong Jawa. Ayo sampean ki rata-rata lek ilat Jawa sih.
Coba dikongkon ngunekno bulan-bulan Arab, kalender sesuai dengan bulan Komariah. Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Ula, Jumadil Akhirah. Angel toh? Ya enak. Sawal, Selo, Besar, Suro, Sapar, Ba'da Maulud, Madil Awal, Madil Akhir. Lah enak ngono sih sampean. Ayo coba kon Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, Safar, Rabiul Awal. Kangelan wilayah Jawa. Yo kesuwen. Nah, ini dijadikan strategi oleh para pejuang agama di Indonesia ini dengan akulturasi budaya, pendekatan-pendekatan persuasif seperti itu. Loh, jangan dikira mbah-mbah kita dulu itu enggak ibadah. Ya sudah ada peribadatan. Namanya apa? Ya manembah. Yang disembah siapa? Sang Hyang. Makanya para wali ketika pertama kali mengajarkan ibadah tidak dinamakan sholat tapi dinamakan sembahyang. Ini agar mudah diterima, karena mbah-mbah kita dulu itu ya wis kulino manembah Sang Hyang. Nek manembah manggone nyang di nenggone sanggar pamujan, sehingga para wali dulu tidak menyebut musola tapi disebut langgar biar dekat dengan kata sanggar. Rumang samu ngawur ngono. Kalau masuk ke satu wilayah, memasuki kabupaten, bahkan setiap kampung, setiap desa itu di perbatasan mesti dipasang gapura. Itu tujuannya agar masyarakat guyub rukun, berdampingan hidupnya dalam keberagaman. Meskipun ada perbedaan agama, perbedaan budaya, perbedaan tradisi, perbedaan suku, dipasang gapura agar masyarakatnya rukun, saling memaafkan. Kalau saling memaafkan kan jadinya rukun. Lah gapura itu asline bahasa Arab ghafura. Ilatmu kon ngomong ghafura, kesuwen gapura. Makanya gapura ini penting. Coba ngomong ngarang nih, ngawur yang ngarang-ngarang, serius ini. Mulane kelek nyelameti wong mati kok mesti ono jajane apem. Iku bahasa Arab asline afwun, maknane ampunan. Sing dislameti lho, cek oleh afwun, oleh ampunan. Lah ilat Mojokerto kon muni afwun, metot-metot kangelan, makanya dijukuk enake diwaca apem. Sampai saiki lho wong Mojokerto kapan nyelameti wong mati mesti ana apeme. Nggih napa nggih? Nggih, aku ngerti apeme wong Mojokerto ki empuk-empuk ngono. Lah nek atos ya watu. Iki gak ngawur. Iku anak-anak biar berbakti kepada orang tua, diulangin donga Rabbi ghfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Gak iso maca Rabbi ghfirli wali walidayya ki angel. Rabbi ghfirli wali gawe no jajan iwel dandani ati biar tertata bersih jernih. Dongane Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana. Ka iso muni Rabbana la tuzigh qulubana, selamatan dikai kulub-kulupan. Pokoke lek dijalurno Departemen Perbadokan iku gampang pahame. Nah, wes saiki sejarah itu aslinya bahasa Arab syajarah. Artinya apa? Pohon. Pohon itu bahasa Inggrisnya the weed. Pohon apapun itu pasti mengalami 3 fase. Wong Mojokerto ngerti fase tak gak yo? Ya karepku lek ngaji ndok ngene DPRD ngene iki kan yo kudu rada keren, Bu. Artinya keren itu yo materinya ku yo materi yo
Ya humor tapi kudu ilmiah, ora syukur njeplak ae ngono. Nonton-nonton beda karo nek ngaji ndok kampung-kampung ngoten nika Gus, kula biasa kalian jenengan. Mulane kampanyene menang ya perkara blusukane kampung-kampung ngono iku. Bahasanya beda, paling kok iki teko langsung ayo maju terus dikai sembako terus dintumi apa asline tiru aku wong iki asli tiru aku alah ngaku wae mulane menang enak wong sak lapangan sing dintumi wong 5 wis dianggep bupatine Loman padahal wong sak lapangan sing dintumi wong 5 tok. Tapi kan masuk ning atine masyarakat. Sok maneh ya ngono ya Gus ya. Top. Keren. Nah ini pohon ya, pohon apapun itu pasti mengalami 3 fase, 3 tahap. Apa 3 fase itu? 1 tunas, 2 puncak, 3 tumbang. Wet opo ae? Pasti mengalami 3 tahap itu. Tunas, puncak, tumbang. Tukul itu terek lho, terek. Metit, ambruk. Bong, preng, tunggak. Ada masa kebangkitan, itu Partai Kebangkitan Bangsa. Aku ngomong kebangkitan DE sompeneng. Nah, sing pinggire iki sik perjuangan. Lah iki kan wayahe rame-rame Gus, wayahe rame-rame. Indonesia ini sudah merdeka apa belum? Sudah merdeka apa belum? Nek aku nggawe guyonane sederhana. Selama yang berbaris di dompet kita itu adalah Soekarno-Hatta, insya Allah kita merdeka. Kalau yang berbaris di dompet itu Soekarno-Hatta kan proklamator merdeka. Lah nek sing baris iki isek Patimura. Sopo maneh? Ya iki sik pejuang ya, sik berjuang terus. Ya gak merdeka-merdeka, Patimura nggawa golok pisane. Makanya di bawah 100.000 itu gambarnya kan gambar pahlawan perjuangan. Durung merdeka-merdeka, merdeka itu nek wis Soekarno-Hatta. Nah iya makanya supaya adil ibu-ibu masalah duit sing gambare wong lanang kuwi bagiane wong lanang. Nah, duit sing gambare wong wedok ya iku bagiane wong wedok. Ya 10.000 gambare wong lanang apa wong wedok? Lanang. 20.000 gambare wong lanang. 50.000 gambare wong lanang. 100.000 gambare wong. Nah, sing gambare wong wedok 2.000 karo 1.000 ya iku dhuwitmu. Cocok nggih? Wes. Oke, saya ulang. Pohon apapun, sejarah pohon itu pasti mengalami 3 fase, 3 tahap. Tunas, puncak, tumbang. Tukul, metit, ambruk. Bong, preng, tunggak. Kebangkitan, keemasan, kehancuran. Ada perintis, ada penerus, ada pewaris. Oke, perintis, penerus, pewaris. Sekarang saya tanya, di masyarakat kita yang ada sekarang ini kira-kira perintis, penerus, apa pewaris? Mau kurang banter lain jawab sekali lagi, saya ulang, di masyarakat kita, di semua elemen, itu yang ada sekarang perintis, penerus, atau pewaris. Betul. Kita nyari perintis sudah nggak ada. Siapa yang merintis Soko, Mojokerto sudah nggak ada. Penerus hampir punah.
Kalaupun ada, sampun sepuh-sepuh, udah sangat tua. Jadi suruh cerita sejarah daerahnya itu udah nggak bisa. Wes sepuh, diajak rapat, dungone forum masuk angin. Diluk-diluk nang jeding soalnya wis beser. Sampai ngap angop. Iki sing penerus iki pokoknya lungguh wis gak kuat suwe. Sing silo, sing sembojong, sing mereng iwa, mereng nengen iku wonge kipas-kipas iku. Iki titenono, engko ngadeg keretek-keretek ngono awake. Wis iku diluk engkas iku. Yang ada tinggal pewaris, betul? Dilanjut nggak ini? Oke, Bapak Ibu, namanya pewaris itu kan tinggal menerima warisan. Dia nggak ikut berjuang untuk mendapatkan, nggak ikut meraih dia tinggal menerima. Wong pewaris kayak kita semua, bangsa Indonesia saat ini adalah pewaris. Perintisnya sudah berkalang tanah, mereka syuhada, mereka gugur demi merebut dan mempertahankan kemerdekaan. Tak wangi bengok-bengok ini oleh piro ini kok. Sumbut tagak ngene. Duh. Pewaris kan kari nrimo. Nggih napa mboten? Gak melu lapo-lapo, dene gak melu polah. Gak melu polah. Kaya tak kei contoh ya. Lapo karena truk melu-melu ae. Astagfirullahaladzim. Ya. Emang iya, saya ini kan penceramah lintas generasi, bahkan lintas komunitas. Mulai mbiyen kandhani kok pon koyok tak kei contoh ya, Pondok Amanatul Ummah, perintisnya beliau Romo Yai Asep, perintis. Nah terus berikutnya nanti penerus iki meneh paling ya kari marisi ngono tok, pewaris. Makanya nek iki hebat aku seorang gumun, sing gumun sing hebat iki abahe. Gus Gus meneng Gus, sementara meneng Gus. Wes meneng rungokno to rungokno. Lah saiki misale ya wong pewaris itu kan gak melu lapo-lapo to, kari nrimo. Saiki ya namanya pewaris iki kari nrimo warisan. Saiki ana wong nrimo warisan terus gak iso ngurus warisane, bermasalah. Kira-kira warisannya diapakno? Nerimo warisan tanah, ya, dapat warisan tanah luas, tanahnya bagus, strategis, tanahnya wombo apik, nggone yo strategis, tapi tanahnya bermasalah, terus gak iso ngurus, atik utange akeh. Kira-kira warisannya diapakno? Potonganmu pinter adol. Nah pun aku saiki takon, Gus Bara dadi Bupati Mojokerto ini perintis, penerus nopo pewaris? Engko nang Mojokerto didol sampe dhek. Aja didol Gus. Halo, duh, lagi kita ini kan pewaris toh, woi, ngapunten, lu saiki akeh wong sing pinter adol, masjid iki lho didol, gak percaya sampean, ya Allah, moro untuk metu iwang iki, bu, wis to bu, pokoknya jamaah masjid ini melu aku kabeh bu, wis talah. Ojo kuatir, kok mesti milih sampean kabeh.
Iki arane adol masjid. Wonten apa mboten? Wonge teko? Wedok ta lanang? Lanang. Lungguhe nang ngisor tanah panggung. Sing ndi wonge? Gawe celana ta sarung? Oh, sing kene aman iki. Berarti yo sebelah kene iki sing berpotensi adol masjid. Desa didol iki saiki akeh. Ampun ta Gus, pokoke warga mriki niku melok kula kabeh wis. Nyatane aku kepilih dadi kepala desa kok. Wis angger aku dadi tim suksese sampean. Menang-menang Gus sampean nduk kene. Bareng dimodali tibake kalah. Ana to Gus ngono ku. Enek tiwas dimodali tibake kalah. Niku wong syuting-syutingan niku lho. Ajur ya wis kok. Nah, ngapunten. Indonesia ini warisan. Pewaris itu ada pewaris yang baik. Pewaris yang baik itu pewaris yang seperti apa? Dia menjaga warisan itu dengan baik. Dilestarikan, dipertahankan, ditingkatkan kualitasnya. Itu pewaris yang baik. Dan kalau bisa menjadi pewaris yang baik, dijamin barokah. Tapi ya ono pewaris yang welek ini, ya didol iku mau. Wes saiki cara Jawa ae, sampean titeni ta. Wong oleh warisan, iku apan warisane dijogo. Oleh warisan tanah ya misalnya toko wong tua, toko buyute, toko mbae, toko wong tuae, adek dijogo apik. Insya Allah rezekine iku lancar, gampang, awet, iso mekar, tambah akeh. Tapi titenono wong sing penggaweane adol warisan, ludes, donyane cures entek. Soale warisan iku malati. Ngapunten, wonge ana sing teko nduwing kluk wonge. Mangkane donyaku kok entek ae. Lah aku oleh tanah titik teko bapak tak dol ya iku sing garakno donyamu cures. Lho, titenono omongan kula. Wong oleh warisan ya teko mbae, teko wong tuane. Atik gak dirumat sing apik, apa maneh digawe gegeran, digawe tukaran. Enten mboten sing gegeran gara-gara warisan? Ana. Pokoke wong saiki sirahe ditaleni merah putih. Lho ya kok akeh wong kacek sak meter iki iso gak wawuh, gak rukun karo dulur gara-gara tanah warisan. Wonten napa mboten? Nah, wonge nyekel gendera saiki. Titenono wong iku uripe lah gak kira enak. Lho temenan iki. Masih titik Bapak Ibu, aku pesen sampean lek oleh warisan teko wong tua, teko mbah, ramuten sing apik, jogon sing apik, minimal ojo didol. Wis tak titeni omonganku. Warisan apa wae, warisan niku gak kudu tanah, warisan niku gak kudu deposito, ana warisan ilmu, ana warisan nasab. Paham tak gak dijak ngomong ini? Wes saiki gawe contoh sing paling gampang ae, warisan tanah ae. Contoh sing paling gampang, wong oleh warisan tanah, adik diramut, dikembangno, banter, barokah luar biasa. Tapi oleh warisan tanah adik gak dikelola dengan baik, apa maneh ngapunten didol kualat, donyane tambah entek. Indonesia itu warisan dari para pejuang. Pulau sampean iki melu lapo sih gak melu lapo-lapo, kari ngrasakno enake tok. Iki nek ngapunten iki didol, pulau didol, aset didol, titeni gak suwe Indonesia cures.
Aku gak nuturi sopo-sopo, gak. Lapo sih aku ini sopo sih, wong saya bukan siapa-siapa kok. Kan tadi yang bikin hancurnya negara itu ngapunten, dudu jenengan sing pelengkap penderita iki. Lho sampeane kate lapo sih, misalnya sampean kate demo Gus Bara iki yo. Misalnya yo bebas pajak, sampai pedhot intil-intilmu ora ngira iso sampean. Wong pelengkap penderita ae. Lah iya piye to Bu, iki waktune wis entek iki. Lah kita ini pewaris semua instansi. Dadi Kapolres ning gone wilayah hukum Mapolres Mojokerto ki warisan wong ora melu ngrintis kok. Nek dijogo sing apik ya melesat karire cepet. Wis gak suwe-suwe engko nang mantap, nang kombes, nang langsung brigjen, nang langsung irjen dadi jenderal amin Allahumma. Dongakne nambahi kok. Ndandem yo gak usah didongakno, gak nambahi kok. Suwe dan biasane promosine suwe biasane ngono. Wis tok meneng kae. Weh anak buah meneng ae. Ya Allah. Leh, iki wis jamnya 4:30. Maksud saya begini Bapak Ibu, jamaah yang saya hormati rahimakumullah, ayo kita jadi pewaris yang baik. Mari kita rawat warisan luhur dari para pendahulu kita, dari para pejuang. Apa yang diwariskan? 1, iman. 2, negara kesatuan Republik Indonesia yang kita cintai bersama ini. Nah caranya seperti apa? Ayo kita jadi bagian dari anggota masyarakat yang hidupnya mendatangkan barokah. Caranya apa? Amanu wattaqau. Maka filosofi bangsa Indonesia yang luar biasa, bangunlah jiwanya, bangunlah untuk Indonesia Raya, Indonesia Raya, tanahku, negeriku, Indonesia Raya, hiduplah Indonesia Raya. Bangunlah jiwanya, bangunlah. Ayo nyaut sayang, bangunlah jiwanya, bangunlah. Nah, dua-duanya harus. Kalau bangunlah badannya, insya Allah ya kita harus banyak syukur lah dibanding orang-orang dulu. Kita sekarang kan ya udah lebih enak, gini apa nggih? Wis tak lasak gak enak-enake dalanmu misalnya ada infrastruktur yang tadi kata Pak Bupati tadi masih harus banyak yang dibenahi, infrastruktur sekolahan, jalan dan sebagainya. Warisan Gus. Diramut sing apik. Nah kalau memang kurang bagus ya diperbagusi, kalau kurang baik ya diperbaiki. Ini pewaris yang baik. Kan yo bandingno karo zaman biyen, saiki kan ya wis luwih enak toh kalau bangunlah badannya. Nggih napa nggih? Kadang-kadang kita itu kurang syukure mawon. Coba toh dipikir dibandingno karo zaman biyen. Sandang pangan papan kita itu udah enak kok. Coba toh dipikir. Sing akeh syukure. Ngapunten, dulu bisa makan pakai nasi beras, sego putih, wak daging iku nek gak selametan, nek gak dino-dino becik gak keturutan. Nggih mboten? Biyen kate mangan lawo dadar ngenteni ndok kopior. Saiki sampean kepengin mangan menu apa ae keturutan. Nggih mboten? Biyen akeh wong lara mergo kurang mangan, saiki akeh wong lara polahe kakean. Ngono kok sik kurang enak. Penyakit saiki iku rata-rata penyakite wong kakean mangan enak. Nggih napa nggih? Lah iya ngono wong saiki kurang syukure asline. Wong saiki lek oleh bantuan raskin niku lho gak arep Gus masyarakat. Beras miskin niku gak arep, tapi diterima berasnya didol. Terus dijolno beras sing apik. Ya iya wong kelakuanmu yang ngono iku. Pakaian. Endi ana pakaian elek saiki lho ndi? Lek biyen akeh wong gak iso tuku klambi anyar lek gak riyaya. Nggih napa mboten? Saiki lho sampean kepengin tuku klambi sing model apa rega pira keturutan.
dilu-dilu online, dilu-dilu COD. Nggih napa mboten? Ngapa maneh wong wedok, Masya Allah. Wis teko nggone acara iso balik mulih gara-gara salah kostum. Ketua cabang Bayangkari wi. Ayo coba, kurang apa kita? Kadang-kadang kita itu kurang syukure ae. Halo? Omah, endi ana omah elek saiki? Gak ono. Wong omah iku dianggap gak layak huni ya mesti oleh program bedah rumah. Takono Pak Dandim sing biasa ngurusi program bedah rumah. Lek wong biyen omahe elek-elek temen, nek sampean kurang syukure. Nah, aku kadang-kadang kok rumangsa omahku kok elek, asli omahmu wis apik. Lah omahmu kok krasa elek? Ya gara-gara ana tangga sampean bangun omah luwih apik timbang omah sampean. Mulane omahmu ketok elek. Dadi omahmu iki cuma salah posisi tok kok. Nah, pengen ketok apik ya gotongen omahmu, jejerno omah sing luwih elek. Engko lak ketok apik, wong apik eleke omah iki padha karo wajahe wong. Wong wedok iso ketok ayu, iso ketok elek tergantung jejerane. Sama nek jejer wong elek-elek ya mesti ketok ayu sampean. Lek jejer wong ayu-ayu ya ketok. Mulane ibu-ibu lek pengen ayu gampang, lungguh sak lungguh sing ati-ati. Gelek ora rombongan elek. Pengen ndelesep nduk tengah-tengah kok ayu dhewe. Wong kurang syukure. Nah, bangunlah jiwanya ini. Ini yang penting, ngapunten-ngapunten. Yang merosot dari bangsa ini menurut saya adalah akhlak moral. Padahal ini paling penting. Sektor apapun kalau nggak didasari dengan moral, karakter dan akhlak yang baik, susah untuk menjadi baik. Nyuwun pangapunten, nyuwun pangapunten. Sekarang yang hampir hilang dari generasi bangsa kita itu adalah sopan santun, tata krama, unggah-ungguh, etika, pembangunan spiritual. Ini yang harusnya lebih kita tekankan. Nyuwun ngapunten nggih, nyuwun ngapunten sangat. Saiki sopan santun, akhlak iku wis rasa-rasane wis mulai luntur dari bangsa kita. Nggih napa mboten? Jadi hemat saya, pembangunan karakter, pembangunan mental spiritual ini yang harus lebih menjadi skala prioritas kalau kepingin ke depan Indonesia jadi barokah. Mulai paling ndek sampai paling dhuwur, bangun karakternya semuanya menjadi baik. Insya Allah ke depan Indonesia akan jadi baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Nikmat apapun kalau disyukuri oleh Allah akan ditambahi, tambah nikmat, tambah menenteramkan, tambah membahagiakan, tambah jadi kebaikan. Namanya barokah. Tapi awas, wala in kafartum inna azabi lasyadid. Nikmat apapun kalau dikufuri, maka nikmat itu akan berubah menjadi siksa yang menyakitkan. Makin menyakitkan, makin sengsara, makin menderita, namanya jadi musibah. Nikmat apapun, jadi ketua dewan, jadi bupati, jadi kapolres, jadi dandim, itu nikmat. Kalau disyukuri pasti akan jadi barokah. Tapi kalau dikufuri pasti akan jadi musibah. Allahumma sholli ala Muhammad. Coba masyarakat Kabupaten Mojokerto hidupnya selama ini lebih banyak syukur apa kufur? Sampeyan-sampeyan ini uripe akeandi lek syukur karo lek kufur? Akeandi nek nrimo karo nek ngersulo? Akeandi lek nyukuri nikmat karo nek sambat? Ibu-ibu akeandi nek ngamal karo nek ngomel? Maaf, Indonesia negeri yang sangat indah dengan kekayaan alam yang sangat melimpah yang kita cintai bersama. Ini juga nikmat dari Allah. Diberi kemerdekaan itu juga nikmat dari Allah yang itu diakui dengan jujur oleh para pendiri bangsa ini, dituangkan dalam Undang-Undang Dasar 1945.
atas berkat rahmat Allah yang maha kuasa. Kemerdekaan bangsa Indonesia ini juga merupakan nikmat dari Allah. Nah, kira-kira sekarang masyarakat Indonesia ini hidupnya lebih banyak yang syukur apa lebih banyak yang kufur? Kalau memperingati kemerdekaan, merayakan kemerdekaan, kira-kira lebih banyak diisi acara agama apa hura-hura? Lebih banyak diisi tuntunan apa tontonan? Lebih semangat diajak taat apa maksiat? Wong Mojokerto luwe seneng di berangkat pengajian tak dangdutan? Lebih semangat diajak istighosahan nopo salon horkan? Sing nom-nom luweh semangat khataman Quran nopo gendaan? Jangan salahkan siapa-siapa kalau hidupnya nggak barokah. Ya salahnya sendiri karena nggak pandai bersyukur. Ini sudah jadi ketentuan Allah. Siapapun kalau pandai bersyukur, hidupnya pasti barokah. Siapapun kalau nggak mau bersyukur, jadinya pasti musibah. Nah, para jamaah, masyarakat Indonesia itu ada komponen-komponen yang memang hidupnya mendatangkan barokah. Tapi ada juga komponen-komponen masyarakat yang perilakunya malah mengundang musibah. Kalau meminjam istilah dalam Al-Quran, ada ashabul maimanah, ada ashabul masy'amah, ada ashabul yamin, ada ashabul shimal, ada ashabul maimanah, ashabul yamin. Ini komponen-komponen masyarakat yang memang ingin membangun Indonesia menjadi lebih baik. Tapi ada juga ashabul masy'amah, ashabul shimal, kelompok-kelompok jahat yang perilakunya merusak Indonesia. Kalau di pewayangan, kan Mojokerto ini diakui ndak diakui pusat sejarah Indonesia. Kalau di pewayangan itu ada bolo tengen, ada bolo kiwo, onok bolo pendowo, onok bolo kurowo, onok bolo satrio, onok bolone buto, onok bolone kresno, onok bolone durno, onok bolone puntadewa, onok bolone duryudana, onok bolone semar, onok bolone togok. Ayo sing teko nduk kene iki kira-kira termasuk bolo tengen ta kiwa? Bolone satrio ta buta? Bolone kresna ta durna? Bolone puntadewa ta duryudana? Bolone semar ta togok? Gak percaya? Ini di semua sektor. Nun sewu, DPRD Kabupaten Mojokerto iki ono loro, mesti nih dimanapun nggak bisa dibantah, ada protagonis ada antagonis. Mesti terima ngono, gak diterima ojo diundang meneh, gak apa-apa aku. Mesti ada bolo satrio, ada bolo buto. Jadi ada kelompok Pendowo, ada kelompok Kurowo. Ini mesti nih ono bolone Kresna tapi ono bolone Durna. Yang mbah akeh endi? 50 anggota Dewan Kabupaten Mojokerto
Iku mbuh akean sing bolone Kresna, mbuh akean sing bolone Durna. Aku yo gak weruh. Demikian pula pejabat-pejabat yang ada di lingkungan pemerintah kabupaten daerah Mojokerto. Yo ngono Gus. Jenengan harus siap menghadapi pejabat sing model Kresna, menghadapi pejabat yang model Durna. Harus siap. Kok iso awas Gus iki lho. Ndak wong iki bestiku kok. Jadi gini, maaf. Ada memang kekuatan yang ingin membangun Indonesia jadi lebih baik, tapi ada juga kekuatan-kekuatan yang menggerogoti dan perilakunya menghancurkan Indonesia. Nuwun sewu, sekarang kalau kita ingin menjadi bagian dari masyarakat yang hidupnya mendatangkan barokah, apa yang harus kita lakukan? Terus apa toh sebab-sebab yang mendatangkan turunnya bencana dan musibah itu apa? Mari kita berangkat dari ayat Al-Quran. Kalau yang bicara ayat Quran, sopo ae wis gak iso bantah wisan. Gini, ringkes-ringkes saja karena waktunya kita sangat terbatas. Sama nera melo urun ya ojo cerewet ah. Kari ngrungokno ae kok. Kalau kita ingin menjadi bagian dari masyarakat yang hidupnya mendatangkan barokah, harus mengamalkan ayat walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas samai wal ard. Iki sing kelompok Durna iki ngamuk mau pangkel atine nang mburiku pokoke barise. Pokoke barisan mburiku ya ana sing mau pangkel. Cek mangkel ya wis. Tenang Gus. Cek gak apa-apa mangkel ya wis. Aku wis ket biyen dimusuhi Durna iki ket biyen. Bangsane Durna Togok ngono wis bangsane Kurawa wis ket biyen ancene uripe wis ngono iku, Juwarno ae. Atik modhon teko panggung ya iku wonge. Gak ono sing mudhun berarti gak ono Durnae. Ngono lho, aman. Hidup Mojokerto. Hidup Mojokerto. Pajek gak munggah kok. Top pokoke Mojokerto. Top. Muga-muga sateruse. Engko ndang taun iki tok gak diunggahno. Mek arem-arem wong cilik ngono ae. Taun ngarep meneng-meneng malah diunggahno lep ngono. Aja sampai ngono Gus. Nek kate ngunggahno pajak ya rundingan sik ambek DPRD, ya apa enake. Ngono lho Gus. Nek ana anggaran apa-apa aja meneng-menengan. Rundingan enake ya apa ngono lho. Lho, aku ki nang tengah-tengah iki besti ki ya besti padha bestine. Lho saya ingin Kabupaten Mojokerto itu ke depan lebih makmur, lebih sejahtera. Loh, ngapunten saya ini kalau ngomong ya wis tok slorok bloko suto ngono iku ket biyen mulai iki sik dadi wakil bupati. Ya wis ngono iku gayaku sampai saiki ya wis ngene iki Gus, ora usah kaget. Besti yo. Allahumma sholli ala Muhammad. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau la fatahna alaihim barakatim minas samai wal ard. Dan jikalau penduduk suatu negeri, masyarakat suatu negara mau beriman dan bertakwa, amanu wattaqau, la fatahna alaihim barakatim minas samai wal ard, maka niscaya kami Allah akan membukakan untuk mereka
barokah-barokah yang turun dari langit dan yang keluar dari bumi. Jadi kunci utama untuk mendatangkan barokah itu adalah imtak, iman dan takwa. Amanu wattaqau. Saya ulang, kunci utama untuk mendatangkan barokah dari Allah itu adalah masyarakatnya beriman dan bertakwa. Insya Allah Kabupaten Mojokerto itu termasuk bejo oleh bupati sing iso ngaji. Lah wong Gus kok, lah umpama sampai mlebu nonggone media misalnya, Gus bara korupsi, isin napa mboten sampean? Umpama ki Gus, umpama. Wis sing isin ya ora mek bupati tok. Kuwi wong sak kabupaten melu isin kabeh. Nggih napa mboten? Makane jenengan mboten salah pilih, insyaallah bejo. Jenengan bejo didongake. Muga-muga terus dapat bimbingan Allah, dapat pertolongannya Gusti Allah, terus diparingi kuat dohir batin, saged memimpin Kabupaten Mojokerto menjadi Mojokerto yang baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Amin Allahumma amin. Satu. Nah sekarang ngapunten, apa sebab turunnya musibah? Ini kita berangkat dari ayat Quran, wa idza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha fafasaqu fiha fahaqqa 'alaiha alqawlu fadammarnaha tadmira. Dan jika kami Allah ingin merusak, ingin menghancurkan suatu negeri, suatu daerah, maka kami perintahkan para elitnya, para tokohnya, para penggedenya, para pejabatnya, para pembesarnya, orang-orang yang memegang kebijakan untuk patuh dan taat kepada kami, untuk beriman dan bertakwa kepada Allah, tapi mereka malah berbuat kerusakan. Mereka melakukan pelanggaran dan penyimpangan, maka berlakulah ketentuan kami, kemudian kami hancurkan negeri itu sehancur-hancurnya. Para jamaah, dari ayat ini kita tahu yang menyebabkan kehancuran suatu daerah, suatu negara itu adalah para elit, para tokoh, para pembesar, bisa pengusahanya, orang-orang kayanya, bisa pejabatnya, orang-orang yang punya kebijakan. Tenang, dudu sampean sing kroco-kroco, gak sampean ki uripe cuma pelengkap penderita. Loh, ini ayat Quran kok sing bicara. Para pejabat, para pemimpin, para tokoh, para elit, para penggede, para pembesar diperintah untuk patuh pada ketentuan Tuhan, taat kepada Allah, tapi mereka malah fafasaqu fiha, berbuat kerusakan, fasik, zalim kepada rakyat. Fahaqqa 'alaihil qaulu, berlakulah ketentuan Allah, fadammarnaha tadmira, maka kemudian kami Allah menghancurkan mereka sehancur-hancurnya. Ngeten Bapak Ibu ya, ke depan ada dua kemungkinan Indonesia ini seperti apa. Ada kemungkinan ke depan Indonesia akan jadi lebih baik, semakin barokah. Dan insya Allah cita-cita kita bersama menuju Indonesia emas akan menjadi kenyataan. Tapi ada juga kemungkinan ke depan bisa jadi Indonesia ini
dihancurkan sehancur-hancurnya. Loh, saya tidak memeden-medeni. Apa ya memeden-medeni? Ya pokoknya saya tidak memeden-medeni, enggak. Kemungkinannya dua, bagaimana ke depan Indonesia. Bisa jadi makin barokah, tapi bisa jadi hancur sehancur-hancurnya. Loh, ini Quran loh yang bicara, saya hanya menerangkan saja kok. Kok bisa hancur sehancur-hancurnya? Ingat Bapak Ibu para jamaah, dalam sejarah tidak ada di dunia ini negara yang abadi. Tidak ada. Coba, dulu ada negara kuat, negara hebat, namanya Yunani. Oh, sepertinya nggak terkalahkan. Sekarang tinggal cerita. Romawi, negara besar, tentaranya dahsyat kekuatannya, setiap perang tidak pernah kalah. Romawi sekarang hancur, tinggal kenangan. Betul? Betul, sampean gak patek paham sejarah ya wis, jawab apa betul ngono lho, aku cek seneng. Urusannya cek cepet. Uni Soviet. Siapa yang nggak tahu Uni Soviet? Negara adidaya, superpower. Bersama Amerika Serikat, Uni Soviet itu menjadi polisinya dunia. Ditakuti semua negara. Kekuatannya hebat, dahsyat. Akhirnya pecah berkeping-keping. Yang besar tinggal satu, Rusia tok. Lainnya jadi negara-negara kecil, tercerai-berai, berantakan. Mustahil rasanya untuk mengembalikan Uni Soviet menjadi negara yang utuh dan besar kembali. Tidak mungkin. Loh, kita juga punya sejarah. Dulu ada kerajaan besar namanya Pajajaran. Kerajaan besar, tentaranya hebat, kuat, wilayahnya luas. Akhirnya hancur, tinggal cerita. Ada Sriwijaya. Sriwijaya itu wilayahnya separuh Nusantara. Luas wilayahnya, kuat pasukannya, hebat pemimpinnya, negara besar. Akhirnya sekarang tinggal cerita kan. Kita juga punya Majapahit, pusate ning Trowulan, Mojokerto. Ini dulu pusat kerajaan besar. Wilayah Majapahit itu lebih luas daripada wilayah Indonesia. Thailand melu Majapahit, Malaysia, Singapura, Vietnam, Burma melu Majapahit. Dan masih banyak negara lagi. Majapahit itu wilayahnya lebih luas dari wilayah Indonesia. Sekarang tinggal cerita kan. Lah tidak mustahil. Nanti entah berapa tahun kemudian Indonesia tinggal cerita. Sama kita wedi ngono gitu. Ya wes tak ngadeg. Izin Pak Kapolres, Pak Dandem, karena jamaahnya memang banyak ibu-ibu. Rupa-rupanya perempuan itu lebih suka laki-laki yang kuat berdiri. Ya. Oh ya wes, mau gak ketok ngono ta? Sampeyan ngawur ngomong. Mentang-mentang bupatimu putih terus aku ndok sebelahe. Terus aku gak ketok. Ngomong ket mau nek aku ireng ngono lho. Ya. Lambe njaluk disampluk salon ya ngono iki. Allahumma sholli ala Muhammad. Itu kalau kita bicara sejarah Bapak Ibu, kan sejarah itu aslinya bahasa Arab, syajarah. Tapi lesan kita itu mau mengucapkan lughat Arab kan repot. Wong Mojokerto iki dikongkon ngomong syajarah angel, ya wis dijoko enake sejarah. Ilate wong Jawa memang begitu. Dikongkon ngomong syahadatain repot ya sekaten.
Maka ada budaya sekaten itu karepe syahadatain. Tapi ilate wong Jawa iku kate ngomong syahadatain kangelan yo sekaten. Kalimah syahadah repot kalima sada. Wong Jawa fardu diwaca perlu. Zuhur yo luhur. Ramadan dadi ramelan. Khairun iki diceluk kirun nek kene wong Jawa. Niki ilate wong Jawa. Ayo sampeyan kira-kira lek ilat Jawa sih. Coba dikongkon ngunekno bulan-bulan Arab. Kalender sesuai dengan bulan Komariah. Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Ula, Jumadil Akhirah. Angel toh? Ya enak. Sawal, Selo, Besar, Suro, Sapar, Ba'da Maulud, Madil Awal, Madil Akhir. Lah enak ngono sih sampean. Ayo coba kon Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, Safar, Rabiul Awal. Kangelan ilat Jawa. Yo kesuwen. Nah, ini dijadikan strategi oleh para pejuang agama di Indonesia ini dengan akulturasi budaya, pendekatan-pendekatan persuasif seperti itu. Loh, jangan dikira mbah-mbah kita dulu itu nggak ibadah. Ya sudah ada peribadatan. Namanya apa? Ya manembah. Yang disembah siapa? Sang Hyang. Makanya para wali ketika pertama kali mengajarkan ibadah tidak dinamakan sholat tapi dinamakan sembahyang. Ini agar mudah diterima. Karena mbah-mbah kita dulu itu ya wis kulino manembah Sang Hyang. Nek manembah manggone nyang di nenggone sanggar pamujan, sehingga para wali dulu tidak menyebut musola tapi disebut langgar biar dekat dengan kata sanggar. Rumangsamu ngawur ngono. Kalau masuk ke satu wilayah, memasuki kabupaten, bahkan setiap kampung, setiap desa itu di perbatasan mesti dipasang gapura. Itu tujuannya agar masyarakat guyub rukun, berdampingan hidupnya dalam keberagaman. Meskipun ada perbedaan agama, perbedaan budaya, perbedaan tradisi, perbedaan suku, dipasang gapura agar masyarakatnya rukun, saling memaafkan. Kalau saling memaafkan kan jadinya rukun. Lah gapura itu asline bahasa Arab ghafura. Ilatmu kon ngomong ghafura, kesuwen gapura. Mangkane gapura iki penting. Coba ngomong ngarang nih. Ngawur yang ngarang-ngarang. Serius iki. Mulane kalek nyelameti wong mati kok mesti ana jajane apem. Iku bahasa Arab asline afwun. Maknane ampunan. Sing dislameti lho, cek oleh afwun, oleh ampunan. Lah ilat Mojokerto kon muni afwun, metot-metot kangelan. Makane dijukuk enake diwaca apem. Sampai saiki lho wong Mojokerto kapan nyelameti wong mati mesti ana apeme. Nggih napa nggih? Nggih, aku ngerti apeme wong Mojokerto ki empuk-empuk ngono. Lah nek atos ya watu. Iki gak ngawur. Iku anak-anak biar berbakti kepada orang tua, diulangin donga, Rabbi ghfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Gak iso maca Rabbi ghfirli wali walidayya ki angel. Rabbi ghfirli wali gawe no jajan iwel. Dandani ati biar tertata, bersih, jernih. Dongane Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana. Ka iso muni Rabbana la tuzigh qulubana, selamatan dikai kulub-kulupan. Pokoke lek dijalurno departemen perbadokan iku gampang pahame. Nah, wes saiki
sejarah itu aslinya bahasa Arab syajaroh, artinya apa? Pohon. Pohon itu bahasa Inggrisnya the weed. Pohon apapun itu pasti mengalami 3 fase. Wong Mojokerto ngerti fase tak gak yo? Ya karepku lek ngaji ndok ngene DPRD ngene iki kan yo kudu rada keren, Bu. Artinya keren itu yo materinya ku yo materi yo humor tapi kudu ilmiah, ora syukur jeplak ae ngono. Nonton-nonton beda karo nek ngaji ndok kampung-kampung ngoten nika Gus, kula biasa kalian jenengan. Mulane kampanye ini menang ya perkara blusukane kampung-kampung ngono iku. Bahasanya beda, paling kok iki teko langsung ayo maju terus dikai sembako terus dintumi apa. Asline tiru aku wong iki, asli tiru aku. Alah ngaku wae. Mulane menang. Enak ngomong sak lapangan sing dindumi wong 5 wis dianggep bupatine Loman. Padahal wong sak lapangan sing dindumi wong 5 tok. Tapi kan masuk ning atine masyarakat. Sok maneh ya ngono ya Gus ya. Top. Keren. Lah ini pohon ya, pohon apapun itu pasti mengalami 3 fase, 3 tahap. Apa 3 fase itu? 1 tunas, 2 puncak, 3 tumbang. Wet opo ae. Pasti mengalami 3 tahap itu. Tunas, puncak, tumbang. Tukul itu terek lho, terek. Metit, ambruk. Bong, preng, tunggak. Ada masa kebangkitan, itu Partai Kebangkitan Bangsa. Aku ngomong kebangkitan DE sopeneng. Sing pinggire iki sik perjuangan. Lah iki kan wayahe rame-rame Gus, wayahe rame-rame. Indonesia ini sudah merdeka apa belum? Sudah merdeka apa belum? Nek aku nggawe guyonane sederhana. Selama yang berbaris di dompet kita itu adalah Soekarno Hatta, insya Allah kita merdeka. Kalau yang berbaris di dompet itu Soekarno Hatta, kan proklamator merdeka. Lah nek sing baris iki isek Pati Murah. Sopo maneh? Ya iki sik pejuang ya, sik berjuang terus. Ya gak merdeka-merdeka, Pati Murah nggawa golok pisane. Makanya di bawah 100.000 itu gambarnya kan gambar pahlawan perjuangan. Durung merdeka-merdeka, merdeka itu nek wis Soekarno Hatta. Nah iya makanya supaya adil ibu-ibu masalah duit sing gambare wong lanang kuwi bagiane wong lanang. Nah, duit sing gambare wong wedok ya iku bagiane wong wedok. Ya 10.000 gambare wong lanang apa wong wedok? Lanang. 20.000 gambare wong lanang. 50.000 gambare wong lanang. 100.000 gambare wong. Nah, sing gambare wong wedok 2.000 karo 1.000 ya iku dhuwitmu. Cocok nggih? Wes. Oke, saya ulang. Pohon apapun, sejarah pohon itu pasti mengalami 3 fase, 3 tahap. Tunas, puncak, tumbang. Tukul, metit, ambruk. Bong, preng, tunggak. Kebangkitan, keemasan, kehancuran. Ada perintis, ada penerus, ada pewaris. Oke, perintis, penerus, pewaris. Sekarang saya tanya, di masyarakat kita
Yang ada sekarang ini kira-kira perintis, penerus, apa pewaris? Mau kurang banter lain jawab. Sekali lagi saya ulang, di masyarakat kita, di semua elemen itu yang ada sekarang perintis, penerus, atau pewaris. Betul. Kita nyari perintis sudah nggak ada. Siapa yang merintis Soko Mojokerto sudah nggak ada. Penerus hampir punah. Kalaupun ada, sampun sepuh-sepuh, udah sangat tua. Jadi suruh cerita sejarah daerahnya itu udah nggak bisa. Wes sepuh, diajak rapat, dungone forum masuk angin. Diluk-diluk nang jeding soalnya wes beser. Sampai ngapa ngop. Iki sing penerus iki pokoknya lungguh wis gak kuat suwe. Sing silo, sing sembojong, sing mereng iwo, mereng nengen iku wonge kipas-kipas iku. Iki titenono, engko ngadeg keretek-keretek ngono awake. Wis iku diluk engkas iku. Yang ada tinggal pewaris, betul? Dilanjut nggak ini? Oke, Bapak Ibu, namanya pewaris itu kan tinggal menerima warisan. Dia nggak ikut berjuang untuk mendapatkan, nggak ikut meraih dia tinggal menerima. Wong pewaris kayak kita semua, bangsa Indonesia saat ini adalah pewaris. Perintisnya sudah berkalang tanah, mereka syuhada, mereka gugur demi merebut dan mempertahankan kemerdekaan. Tak wangi bengok-bengok ini oleh piro ini kok. Lho sumbut tagak ngene. Ngene. Duh. Pewaris kan kari nrimo. Nggih napa mboten? Gak melu lapo-lapo, dene gak melu polah. Gak melu polah. Kaya tak kei contoh ya. Lapo karena truk melu-melu ae. Astagfirullahaladzim. Ya. Emang iya, saya ini kan penceramah lintas generasi, bahkan lintas komunitas. Mulai mbiyen kandhane kok pon koyok tak kei contoh ya, Pondok Amanatul Ummah, perintisnya beliau Romo Yai Asep, perintis. Nah terus berikutnya nanti penerus iki meneh paling ya kari marisi ngono tok, pewaris. Makanya nek iki hebat aku seorang gumun, sing gumun sing hebat iki abahe. Wes to Gus, meneng Gus, sementara meneng Gus. Wes meneng, rungokno to rungokno. Lah saiki misale ya wong pewaris itu kan gak melu lapo-lapo to. Kari nrimo. Saiki ya namanya pewaris iki kari nrimo warisan. Saiki ana wong nrimo warisan. Terus gak iso ngurus warisane, bermasalah. Kira-kira warisannya diapakno? Nerimo warisan tanah, ya, dapat warisan tanah luas, tanahnya bagus, strategis, tanahnya wombo apik, nggone yo strategis, tapi tanahnya bermasalah, terus gak iso ngurus, atik utange akeh. Kira-kira warisannya diapakno? Potonganmu pinter adol. Nah, pun aku saiki takon. Gus Bara dadi Bupati Mojokerto, ini perintis, penerus nopo pewaris? Engko nang Mojokerto didol sampe dhek. Aja didol, Gus.
Halo. Loh, lah kita ini kan pewaris toh. Woi. Ngapunten. Lho saiki akeh wong sing pinter adol, masjid iki lho didol. Gak percaya sampean? Gak percaya sampean? Ya Allah, moro untuk metuki wong iki. Bu, wis to Bu, pokoke jamaah masjid niki melu aku kabeh, Bu. Wis ta lah. Aja kuwatir, kok mesti milih sampean kabeh. Iki arane adol masjid. Wonten apa mboten? Wonge teko? Wedok ta lanang? Lanang. Lho gue nang isor tanang panggung. Sing ndi wonge? Gawe celana ta sarung? Oh, sing kene aman iki. Berarti yo sebelah kene iki sing berpotensi adol masjid. Desa didol iki saiki akeh. Ampun tak Gus, pokoknya warga mriki niku melok kula kabeh wis. Nyatane aku kepilih dadi kepala desa kok. Wis angger aku dadi tim suksese sampean. Menang Gus sampean nduk kene. Bareng dimodali tibake kalah. Ana to Gus ngono ku. Enek tiwas dimodali tibake kalah. Niku wong syuting-syutingan niku lho. Ajur ya wis kok. Nah, ngapunten. Indonesia ini warisan. Pewaris itu ada pewaris yang baik. Pewaris yang baik itu pewaris yang seperti apa? Dia menjaga warisan itu dengan baik. Dilestarikan, dipertahankan, ditingkatkan kualitasnya. Itu pewaris yang baik. Dan kalau bisa menjadi pewaris yang baik, dijamin barokah. Tapi ya ono pewaris yang welek ini, ya didol iku mau. Wes saiki cara Jawa ae, sampean titeni ta. Wong oleh warisan, iku apan warisane dijogo. Oleh warisan tanah ya misalnya toko wong tua, toko buyute, toko mbae, toko wong tuae, adek dijogo apik. Insya Allah rezekine iku lancar, gampang, awet, iso mekar, tambah akeh. Tapi titenono wong sing penggaweane adol warisan, ludes, donyane cures entek. Soale warisan iku malati. Ngapunten, wonge ana sing teko nduwing kluk wonge. Mangkane donyaku kok entek ae. Lah aku oleh tanah titik teko bapak tak dol ya iku sing garakno donyamu cures. Lho, titenono omongan kula. Wong oleh warisan ya teko mbae, teko wong tuane. Atik gak di rumah sing apik, apa maneh digawe gegeran, digawe tukaran. Enten mboten sing gegeran gara-gara warisan? Ana. Pokoke wonge saiki sirahe ditaleni merah putih. Lho ya kok akeh wong kacek sak meter iki iso gak wawuh, gak rukun karo dulur gara-gara tanah warisan. Wonten napa mboten? Nah, wonge nyekel gendera saiki. Titenono wong iku uripe lah gak kira enak. Lho temenan iki. Masih titik Bapak Ibu, aku pesen sampean lek oleh warisan teko wong tua, teko mbah, ramuten sing apik, jogon sing apik, minimal ojo didol. Wis tak titeni omonganku. Warisan apa wae, warisan niku gak kudu tanah, warisan niku gak kudu deposito, ana warisan ilmu, ana warisan nasab. Paham tak gak dijak ngomong ini? Wes saiki gawe contoh sing paling gampang ae, warisan tanah ae. Contoh sing paling gampang,
wong oleh warisan tanah atik diramut dikembangno banter barokahnya luar biasa. Tapi oleh warisan tanah atik gak dikelola dengan baik apa maneh ngapunten didol kualat donyane tambah entek. Indonesia itu warisan dari para pejuang. Kula sampean iki melu lapo sih gak melu lapo-lapo kari ngrasakno enake tok. Lha iki nek ngapunten iki didol, pulau didol, aset didol, titeni gak suwe Indonesia cures. Aku gak nuturi sopo-sopo gak. Lapo sih aku ini sopo sih, wong saya bukan siapa-siapa kok. Kan tadi yang bikin hancurnya negara itu ngapunten dudu jenengan sing pelengkap penderita iki. Lho sampeane kate lapo sih, misalnya sampean kate demo Gus Bara iki yo. Misalnya yo bebas pajak sampai pedot intil-intilmu ora ngira iso sampean. Wong pelengkap penderita ae. Lah iya piye to Bu, iki waktune wis entek iki. Lah kita ini pewaris semua instansi. Dadi Kapolres ning gone wilayah hukum Mapolres Mojokerto ki warisan wong ora melu ngrintis kok. Nek dijogo sing apik ya melesat karire cepet. Wis gak suwe-suwe engko nang mantap, nang kombes, nang langsung brigjen, nang langsung irjen dadi jenderal amin Allahumma. Dongakne nambahi kok. Ndandem yo gak usah didongakno, gak nambahi kok. Suwe dan biasane promosine suwe biasane. Wis tok meneng kae. Weh anak buah meneng ae. Ya Allah. Leh, iki wis jam 4:30. Maksud saya begini Bapak Ibu, jamaah yang saya hormati rahimakumullah, ayo kita jadi pewaris yang baik. Mari kita rawat warisan luhur dari para pendahulu kita, dari para pejuang. Apa yang diwariskan? 1, iman. 2, negara kesatuan Republik Indonesia yang kita cintai bersama ini. Nah caranya seperti apa? Ayo kita jadi bagian dari anggota masyarakat yang hidupnya mendatangkan barokah. Caranya apa? Amanu wattaqau. Maka filosofi bangsa Indonesia yang luar biasa, bangunlah jiwanya, bangunlah untuk Indonesia Raya, Indonesia Raya, tanahku, negeriku, Indonesia Raya, hiduplah Indonesia Raya. Bangunlah jiwanya, bangunlah. Ayo nyaut sayang, bangunlah jiwanya, bangunlah. Nah, dua-duanya harus. Kalau bangunlah badannya, insya Allah ya kita harus banyak syukur lah dibanding orang-orang dulu. Kita sekarang kan ya udah lebih enak, gini apa nggih? Wis tak lasak gak enak-enake dalanmu misalnya ada infrastruktur yang tadi kata Pak Bupati tadi masih harus banyak yang dibenahi, infrastruktur sekolahan, jalan dan sebagainya. Warisan Gus. Diramut sing apik. Nah kalau memang kurang bagus ya diperbagusi, kalau kurang baik ya diperbaiki. Ini pewaris yang baik. Kan yo bandingno karo zaman biyen, saiki kan ya wis luwih enak toh kalau bangunlah badannya. Nggih napa nggih? Kadang-kadang kita itu kurang syukure mawon. Coba toh dipikir dibandingno karo zaman biyen. Sandang pangan papan kita itu udah enak kok. Coba toh dipikir. Sing akeh syukure. Ngapunten, dulu bisa makan pakai nasi beras, sego pote, wak daging iku nek gak selametan, nek gak dino-dino becik gak keturutan. Nggih mboten? Biyen kate mangan lawo dadar ngenteni ndok kopior. Saiki sampean kepengin mangan menu apa ae keturutan. Nggih mboten? Biyen akeh wong lara mergo kurang mangan. Saiki akeh wong lara polahe kakean. Ngono kok sik kurang enak. Penyakit saiki iku
rata-rata penyakite wong kakean mangan enak. Nggih napa nggih? Lah iya, ngono wong saiki kurang syukure asline. Wong saiki lek oleh bantuan raskin niku lho, gak arep, Gus, masyarakat. Beras miskin juga gak arep, tapi diterima berasnya didol. Terus dijolno beras sing apik. Ya iya wong kelakuanmu yang ngono iku. Pakaian. Endi ana pakaian elek saiki lho ndi? Lek biyen akeh wong gak iso tuku klambi anyar lek gak riyaya. Nggih napa mboten? Saiki lho sampean kepengin tuku klambi sing model apa rega pira keturutan. Dilu-dilu online, dilu-dilu COD. Nggih napa mboten? Ngapa maneh wong wedok? Masya Allah. Wis teko ndonggone acara iso balik mulih gara-gara salah kostum. Ketua cabang Bayangkari wi. Ayo coba, kurang apa kita? Kadang-kadang kita itu kurang syukure ae. Halo? Omah, endi ana omah elek saiki? Gak ono. Wong omah iku dianggap gak layak huni ya mesti oleh program bedah rumah. Takono Pak Ndandem sing biasa ngurusi program bedah rumah. Lek wong biyen omahe elek-elek temen, nek sampean kurang syukure. Nah, aku kadang-kadang kok rumangsa omahku kok elek, asli omahmu wis apik. Lah omahmu kok krasa elek? Ya gara-gara ana tangga sampean bangun omah luwih apik timbang omah sampean. Mulane omahmu ketok elek. Dadi omahmu iki cuma salah posisi tok kok. Nah, pengen ketok apik ya gotongen omahmu, jejerno omah sing luwih elek. Engko lak ketok apik. Wong apik eleke omahe padha karo wajahe wong. Wong wedok iso ketok ayu, iso ketok elek tergantung jejerane. Sama nek jejer wong elek-elek ya mesti ketok ayu sampean. Lek jejer wong ayu-ayu ya ketok. Mulane ibu-ibu lek pengen ayu gampang, lungguh sak lungguh sing ati-ati. Gelek ora rombongan elek. Pengen ndelesep nduk tengah-tengah kula ayu dhewe. Wong kurang syukure. Nah, bangunlah jiwanya ini. Ini yang penting, ngapunten-ngapunten. Yang merosot dari bangsa ini menurut saya adalah akhlak moral. Padahal ini paling penting. Sektor apapun kalau nggak didasari dengan moral, karakter dan akhlak yang baik, susah untuk menjadi baik. Nyuwun pangapunten, nyuwun pangapunten. Sekarang yang hampir hilang dari generasi bangsa kita itu adalah sopan santun, tata krama, unggah-ungguh, etika, pembangunan spiritual. Ini yang harusnya lebih kita tekankan. Nyuwun ngapunten nggih, nyuwun ngapunten sangat. Saiki sopan santun, akhlak iku wis rasa-rasane wis mulai luntur dari bangsa kita. Nggih napa mboten? Jadi hemat saya, pembangunan karakter, pembangunan mental spiritual ini yang harus lebih menjadi skala prioritas kalau kepingin ke depan Indonesia jadi barokah. Mulai paling ndek sampai paling dhuwur, bangun karakternya semuanya menjadi baik. Insya Allah ke depan Indonesia akan jadi baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Saya mohon maaf Bapak Ibu karena belum sholat asar jamaahnya. Ini udah jamnya udah tidak memungkinkan lagi. Ya wes sarung gak apa-apa, saya tak bagi saya. Sampean wis tahu, eling aku. Sampean, yo sampean berdiri, ayo berdiri. Kasih mic, ayo kasih mic. Izin Gus, nun sewu. Halo. Niki, ayo itu udah. Ayo, tas bu, tas ayo, cepet. Ayo, salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Nama dan alamat? Yanti Daleman. Ya Allah, gang Daleman tok. Endi dalemane? Boten betul ya Pak. Alamatnya Daleman, Kecamatan Suko. Oh, Daleman Kecamatan Suko. Jenengan lo nate ten Daleman. Ya lali Mbak Yanti, lali sendirian datang ke sini. Rombongan. Oh rombongan. 7 orang. 7 orang. Nggih. Tak kontok aku. Wes, saiki pertanyaan. Ya pertanyaan naik, ndak usah suwe-suwe. Nggih, jame telas. Waktune Bu, keranten waktune. Siapa nama pencipta lagu Indonesia Raya? WR Supratman. Nah, betul, top. Siapa nama lengkap Wakil Bupati Mojokerto yang sekarang?
Dokter Rizal. Lengkap. Gue pun lengkap lah. Pun niku, Ya Bah. Allah ya Karim. Kula lho penggemar jenengan, Bah. Ya wes. Pinten kula nyetel jenengan. Yo, saiki terakhir nyanyi lagu 17 Agustus. Yo. Bismillahirrahmanirrahim. Yo. 17 Agustus tahun 45. Itulah hari kemerdekaan kita. Hari merdeka nusa dan bangsa. Hari lahirnya bangsa Indonesia. Merdeka, sekali merdeka tetap merdeka. Selama hayat masih dikandung badan. Kita tetap setia, tetap setia. Sing mburi sedia. Sing ngarep setia, sing mburi sedia. Ayo. Pun hatam, Pak. Pun. Alhamdulillah aku gak dadi bojone wong iki. Lah durung mari kok pun khatam, Bah. Pun sadaqallahul adzim. Ya wes sadaqallahul adzim. Kei sarung. Artone, Pak. Ya Allah ya Karim. Artone njaluk ketua dewan. Ayo. Namine ketua dewan sinten? Ibu Aini. Tepang mboten? Boten. Lho kok tunggal, Pak? Astagfirullahaladzim. Lah njaluk piro? Ayo gendang kata-kata. Sarung mangga. Ayo. Sarung mangga, sarungnya apa Anza? Gak pakai sarung mangga, gak bahaya ta? Apa maneh gak pakai sarung, bahaya malahan. Dongakno DPRD Kabupaten Mojokerto. Semoga DPRD Kabupaten Mojokerto semakin maju. Apane sing maju bangunane? Ya mengatur rakyat. Oh, mengatur rakyatnya. Rakyat ini loh, Bang. Iya terus. Semakin maju. Itu. Terus. Amanah. Mendengarkan keluhan rakyat. Mendengarkan keluhan rakyat dan menindaklanjutinya dengan baik. Anti korupsi, Pak. Anti korupsi. Amin. Tepuk tangan untuk DPRD Kabupaten Mojokerto. Nah, gile dikai ketua dewan. Gendang matur suwun Bu Aini. Ayo. Matur sembah nuwun Bu Aini nggih. Semoga jenengan menjalankan menjadi ketua ini amanah. Amin. Gus, jenengan mboten nyangoni ta, Gus? Astagfirullahaladzim. Gus, sabar Gus. Mboten nyangoni ta, Gus? Enten ningon-ningon model ngeten iki sabar. Kok yo ora isin ngono. Lho wong bapak Gus. kula ya, Gus. Ana wong ngemis, Gus. Yo paringi, Gus. Paringno piyambak, Gus. Paringno piyambak. Ayo, winginane milih iki ta gak? Kok mele lho. Ini bukti lek bupatimu iku gak apa namanya gak menjaga jarak dengan warga. Telon diperlakukan karo wargane model ngene iki. Gus, gak nyangoni, Gus. Loh, sik ditambahi meneh. Bapak Dewan mboten sing nambahi. Astagfirullahaladzim. Gus, ngapunten Gus. Salah milih kula niki wau. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Masya Allah. Apa sampeyan tanggi kula, Pak? Mboten nambahi ta? Dapile sampean iki. Ketua MWC barang dijaluki. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Masya Allah. Muga-muga sak Kabupaten Mojokerto mek siji iki tok ora ana tunggale. Bapak Agus Fauzan mboten nambahi ta? Ayo, Pak Agus Fauzan. Pak Agus Fauzan nih dewan apa? PKB. Ayo nambahi. Ayo Pak Fauzan. Masya Allah. Iki sampean mari ngene gak kerja 2 wulan nih. Iki lek gak tak stok iso entek engko sing nang ndukur panggung. Saiki terakhir nambahin nyanyi Indonesia Tanah Air Beta. Ayo. Indonesia Tanah Air Beta pusaka Abadinan Jaya Indonesia dulu kala tetap dipuja-puja. Wes
engko ngenteki dhuwit samane Kak tak lereni. Pun cekap tak Wes. dengan dereng. Moh gak ngekeki aku. Oh, jenengan tak dongaken, Pak. Oh, Bapak polisi. Ketambahan meneh teko Pak Kapolres, Pak Dandim. La haula wala quwata illa billah. Paron. Ngipiku napa kula bawa mengi, Pak? Kok jenengan timbali. Kula ngipi napa, Pak nggih? Oh. Jenengan lereng, Pak. Tutuk mangko dilem karo bojomu kok wis. Asli. Wis gore mike kowe nang mari wis. Kula kene jenengan bareng sampean sangoni. Nah, 100. Lho tiang pitu, Pak. Kula mau tiang pitu. Nah, 200. 10.000-an wae. Kula tiang pitu, Sampun, Pak. matur suwun. Iki jame lho. Sakjane kula kepengin paling tidak ada 3 perwakilan, tapi karena jam nggih, karena waktu, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Matur suwun Ibu, selamat oleh dhuwit sakmono akeh. Ya iku kancamu kek ana, aja dipek dhewe. Pun matur suwun semuanya. Mudah-mudahan DPRD Kabupaten Bojonegoro amanah Mojokerto ya ndonga kok ya Mojokerto ya Bojonegoro sak Jawa Timur sak Indonesia kabeh muga-muga amanah makin sukses maslahah manfaah barokah seluruh warga Kabupaten Mojokerto di bawah kepemimpinan Gus Bara dan Mas Dr. Rizal guyub rukun makin sejahtera Kabupaten Mojokerto dados dairatan thayyibatan wa rabban ghafura. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim.